الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Вай хӀинца дер къамел мархин сахь хьокъехь ду. مسائل في زكاة الفطر, мархин закатах. Цу гонахь долуш долу масъалаташ. Масъалат бохург, оьрсийн маттахь аьлча, рассматриваемый вопрос бохург ду. ТӀаккха уггаре хьалха цуьнан хьукма, шарӀехь цуьнан долуш долу хьукма, шайх Ибн Джибринс, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, «الصيام آداب وأحكام» бохуш долу жайни чохь цо боху, рахьимахуллахӀ: «لا شك أنها واجبة», шеко яц, мархин закат, мархин сахь олу вай цунах, иза ваджиб хиларехь. ففي الصحيحين, имам аль-Бухарис, имам Муслимс дийцина долчу хьадисехь, عن ابن عمر, Ӏумар кӀант Ӏабдуллахьигара, АллахӀ реза хуьлийла цу шинна, قال, цо аьлла: «فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر». АллахӀан Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллама, мархин сахь я мархин закат парз дина тӀедожийра цо, من رمضان, мархин бутт чекхбаьлча. صاعا من تمر أو صاعا من شعير, хурманах цхьа сахь я мукхах сахь дона иштта, кхидӀа а дона оцу хьадисехь. Цигахь вайн билгал долуш дерг хӀун ду? «فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамара, АллахӀан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, парз дира цунах бохуш долчу къамелах хьакхеташ дерг иза ваджиб хилар ду. Ваджиб хьанна ду иза? Массо а бусалба стагана. Стаг велахь, зуда елахь, воккхачунна, жимачунна тӀера, маьрша велахь, лай велахь, цомгуш велахь, могуш велахь, некъаца велахь, цӀахь велахь, чувоьллина набахтехь велахь я арахь дона, маьрша велахь, воккхачунна я жимачунна, гӀийлачунна, массо а бусалба стагана сина тӀера, хӀора бусалба сина тӀера луш ду закат. ТӀаккха адамийн тӀера бен луш а дац, дона цхьаболу цхьацца нехан кхетамаш ву, цхьа декъа тӀера, хаац суна даьхни тӀера бохуш, дона мархин закат. Декъа тӀера я даьхни тӀера мархин закат луш дац, дона адаман тӀера луш ду иза. Иштта дона цомгуш волуш марха кхобуш вацахь, дона цунна тӀера а закат ло. Цомгуш воцуш, бахьана доцуш и марха кхобуш и вацахь бусалба стаг, дона Ӏесаллин цо и марха ца кхаьбнехь, цунна тӀера закат ло. Муха делахь а дона сина тӀера луш ду закат. ТӀаккха цуьнан хьалхарниг дона цуьнан хьикмат, шарӀехь цуьнан долуш долу хьекъалалла, мудрость оьрсийн маттахь аьлча, كما قال ابن عباس رضي الله عنهما, Ибн Ӏаббас дона дийцина долчу хьадисехь цо аьлла, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «طهرة للصائم من اللغو والرفث». Иза марха кхаьбна волчунна цунна цӀано ю иза, деса къамел я товш доцу къамел, я оьзда доцу къамел, я эшпаш, я гӀийбат, я дона, муха делахь а дона, маттаца дона латуш долу къинойх цӀанвалар ду иза иштта. Вочу Ӏамалх дона хьан марха ял эшош мел долуш ду, хьоьгара даьлла долуш долу хӀуманах, цунах дона хьуна цӀанвалар ду и марха кхаьбначунна. ШолгӀаниг, «وطعمة للمساكين». Иштта миска стагана, дона къен стагана, цу дийнахь, дона марха достучу дийнахь, цунна яа хӀума ю иза дона. Хьанна тӀера догӀу иза вай аьлча, хӀинца муьлхачу барамехь хила везаш ву иза дона, и сахь луш верг дона. Оцу марха достучу дийнахь буьйсанна цо а цуьнан, цо напха луш болу цуьнан доьзал эр ду-кх вай, масалан, царна даьалла долуш долчу рицкъаналла совнах долуш цаьргахь. Цхьана дийнахь буьйсанна цара даьалла долуш долчу рицкъаналла совнах долуш цаьргахь рицкъ делахь, тӀаккха дона цунах закат, мархин закат тӀедоьжна хуьлуш ду царна. ШолгӀаниг وقتها, цуьнан хан, маца луш ду иза. يبدأ وقتها قبل العيد بيومين. Цуьнан хан, сахь луш йолу хан Ӏийда далале ши де хьалха, 28-гӀа марха дуьйна дала меттиг бу, Ибн Ӏумарс дона, мархин 30 де хилча, кхо де хьалха нисло-кх иза, мархин 29 де хилча-м, ши де хьалха нисло иза дона. Кхо де хьалха нисдала меттиг бу, ши де хьалха нисдала меттиг бу дона. Иштта Ӏийда даллалц дона, إلى دخول الإمام لصلاة العيد, имама дона шен Ӏийда ламаз дӀадехка араваллалц дона Ӏийда дечу меттиге. ولا تؤخر إلى ما بعد الصلاة, тӀаккха тӀаьхьатоттур дац иза ламазана, ламаз динчул тӀаьхьа дона, Ӏийда ламаз даллалц тӀаьхьатоттур дац иза дона. Дицделла диснехь я цхьа аьтту ца баьлла диснехь дона, уьш цхьа шатайпана хьелаш ду уьш, амма вуьшта Ӏадатехь долуш долчу хьолехь дона, Ӏийда ламаз далале дӀалур ду иза дона. وأفضل وقت لإخراجها بعد صلاة الفجر وقبل صلاة العيد. Цуьнан уггаре гӀоли йолуш йолу хан, Ӏийдан, Ӏийд дечу Ӏуьйранна, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏийд ламаз даллалц оцу юкъахь уггаре гӀоле йолуш йолу хан ю, амма дона дӀадала мегаш йолу хан 28 марха долуш, 29, 30 дона иштта. Эцу хенахь дӀадала мегаш ду иза, цхьа шеко йоцуш, иншааллахӀ. قال ابن المنذر, Ибн ал-Мунзир бохуш волчу Ӏеламстага баха, قال طائفة, Ӏеламнахах цхьана тобано аьлла: صدقة الفطر واجبة على كل من كان عنده فضل عن قوت يوم وليلة. Мархий сахь важиб ду, парз ду, дона, хӀоранна а тӀехь, нагахь санна, дона, дийнахь, буьйсанна цо йиъча, цунах совнах яллал, совнах долуш цуьнан рицкъ делахь, цунна важиб хила тӀедоьжна ду иза. يستحب إخراجها عن الجنين ولا يجب. Иштта кийрахь долуш волуш волу доьзалхочун тӀера далар дика ду иза, амма парз дац иза, важиб дац иза. ونقل ابن المنذر عدم الخلاف في كونه لا يجب. Ибн Мунзирс, рахьимахуллахӀ, цуьнан хьокъехь и важиб дац аьлла Ӏеламнехан дона барт сецна хӀума ду иза аьлла цо дона. Сахьан луш дерг муьлха хӀуманца, муьлха ялтанца ло вай иза дона аьлча, шен махкахь дукха хьолахь бууш болу кхача цунах ло дона сахь. Иштта вай долчу, масалан, вайна юкъахь дерг дела, дам делахь дона, или цу маьӀнехь дуга делахь дона, я, масалан, кӀа ло вай дона, амма кӀа даларал нийсох гӀоле дерг дона дам далар ду, хӀунда аьлча кӀа делча дона оцу марха дошчу дийнахь цунах дам даккха аьтто а бер бац цуьнан. ТӀаккха дона цунах яам яа аьтто а бер бац цуьнан цу дийнахь дона. ТӀаккха дам цунна делча дона цуьнан цу дийнахь цунах яам яа аьтто а бер бу цо цунах. Бепиг дойла цо я кхин йолуш йолу яам йойла цо, муха делахь дона, цу дийнахь яам яа аьтто хир бу-кх цуьнан дамах дона. Цундела и далар нийсох ду дона. Цхьаболчу Ӏеламнаха дукха хьолахь лелаш болу кхача хила безаш бац иза. Адамо юуш йолу яам дона, оцу махкахь бехаш болчу наха, цара юуш йолчу яамнах хилчахьана, оцу ялтанах хилчахьана а магадо цара. Цу тӀе доьхча дона, тӀаккха ахьар далар а дона, нийса хуьлу, цунах цхьацца хаттарш дара вайга дина дона, ахьар дала мегар дуй дона. Мегар ду, иншааллахӀ, эцу дашана тӀе тойжучу дона. ТӀаккха кхечанхьа и дӀадахьийтар дона, сахь кхечу меттиге дахьийтар, ша волчу меттигехь, масалан, и дала меттиг бацахь, я ша волчигахь, ша вехачу шахьарехь чул чӀогӀа хьашт долуш нах кхечанхьа белахь а дона, дӀадахьийтарх цхьа а галдаьлла хӀума дац дона, дахьийта мегар ду. Амма ша волчигахь цуьнга хьашт болуш нах болуш а дона, уьш Ӏадда а битина кхечанхьа дӀадахьийтар дац. ТӀаккха иштта хаттарш до дона, масалан, я цӀийнда, я кхелхина, я дона, я цӀийндеца дӀасакъаьстина дона Ӏаш йолчу зудчо, цо ша даккха деза и сахь или цунах цуьнан вашас я дас делахь, цуьнан уьш гергара нах белахь дона, цара даккха деза иза дона. Цо ша даккха деза дона, шеха, шен доьзалаха цо доккхур ду, нагахь санна дас шен доьзалах дӀасакъаьстина уьш белахь, масалан, дас шен доьзалах доккхуш делахь. ТӀаккха доккхур дац цо доьзалаха дона, амма шеха доккхур ду цо, нагахь дас доккхуш дацахь, тӀаккха дона, нанас доккхур ду шеха, шен доьзалах. ТӀаккха кхечунна тӀера сахь даккха мегий дона, масалан, йиша, ваша дона, хьоьца Ӏаш бац уьш, я ахь напха луш бац уьш дона, я, масалан, лулахо, я вевзарг дона, я юьртахо, масалан, дона. Ишттачунна тӀера сахь даккха мегий? Мега, цуьнан пурбанца хилчахьана дона, цунна хиъчахьана. Сан цхьа хьуна тӀера сахь даккха лаьара суна, ас даккха мегар дуй дона, аьлла, цо магадахь дона, доккхур ду, цхьа а дуьхьало яц, иншааллахӀ. ТӀаккха сахь дохуш берш муьлш бу дона, хьанна доху сахь? Иза дона Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалвина иза, миска стагана дона цу дийнахь даар ду иза аьлла. Оцу марха дошучу дийнахь миска стагана даар ду иза. Миска стаг аьлла Пайхамара цигахь, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха миска стаг бохург, миска мила ву дона, шен мел хилла тӀедара ду цуьнан, доход ю цуьнан, амма оцу шен тӀедогӀуш долчу ахчанах цунах батте валалуш вац иза. Яарца а, маларца а уггаре цунна цхьа ца хилча йиш йоцуш долу хьашташ кхочуш ца дало цуьнга дона. Цунах миска стаг олу, тӀаккха дона цуьнан хьакъ ду иза, цунна луш ду иза. ТӀаккха вайнахана юкъахь даьржина ду дона, бобер хилча, дона, бобер хилча, яъни цу бахьанца сахь луш. Иза нийса дац, и деллачу тӀера а ца долу, я далар нийса а дац, я и оьцуш волчунна дона хьанал а дац, эца дона, и бобер дара аьлла. Оцу бахьанца сахь луш дац. Мархи сахь, мархи закат ца ло цунна, я вуьшта закат ца ло, бобер дара иза аьлла, оцу бахьанца. Цунах ала лууш дерг дац, бобере цуьнан дог хьаста ца деза, я цунна гӀо дан ца деза, я цунна совгӀат дан ца деза, я цуьнан самукъадаьккха ца деза боху маьӀна. Уьш дац вай дуьйцурш дона, шеко яц дона, боберий дона, цунна гӀо дар, цунна сагӀа далар, цунна дона, цуьнан дог хьастар, цуьнан самукъадаьккхар, цунна совгӀат дар, уьш сов чӀогӀа еза Ӏамалш ю дона, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа деза дийцина а ду, боберий хьажар дона. Амма вай дуьйцуш дерг мархин сахь ду, мархин закат дона, иза боберий хьакъ дац. Нагахь санна и бобер а ду иза, мискачарах и делахь, я къечарах и делахь дона, къенаг оцу мискачул а хьал тиша дерг ву, оцу шина категори эр ду-кх, оцу шина тайпана юкъадогӀуш и бобер делахь, я миска ду иза, я дона, я къечарах ду иза дона. ТӀаккха дона цунна сахь догӀу, амма деккъа и бобер дара аьлла оцу бахьаница цунна сахь дала ца догӀу, делча луш волчунна тӀера а ца долу, цуьнан и нийса а дац, я вукху агӀо а дона и сахь хьаоьцуш волчунна цунна и хьаэцар хьанал а дац дона. Цундела и хӀума дика деза дона, иза доккха гӀалат ду дона, миска стеган хьакъ ду дона сахь. И воцчун кхечун хьакъ а дац. ТӀаккха ахчанца далар бохуш долу хӀума дона, иштта юха-юха а карладуьйлу и хӀума дона, ахчанца далар а, я ялтанца далар. Ялтанца далар дона, махкахь бууш болу кхачанца иза далар, иза пайхамар суннат ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама. Цхьа Ӏа шеко а яц дона, иза асл олу цунах, основа ю иза, бух бу иза дона, оцу сахьангахь, сахь даларехь бух и бу дона, шен махкахь наха бууш болу кхача балар дона, ялтанца. Ахча дона дала магадина дона, хӀокху умматан баккхий Ӏеламнах бу, баккхий имамаш бу, царах имам Абу Хьанифа ву, АллахӀ къинхетам бойла цунах, имам ас-Саври ву, Хьасанул Басри ву дона, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз ву, имам ал-ӀатӀаъ ву, тӀаккха Шайхул-Ислам ву, рахьматуллахӀи Ӏалайхи. Иштта и Ӏеламнах а дона, цара магадина иза дона, иза цуьнга нах хьашт болчигахь къаьстина дона, иза магадина цара. Цундуьхьа дона, и масъалат а дона, цхьа къийса оьшуш хӀуманах дац иза. Тахана бу баккхий Ӏеламнах дона, имам Ибн Баз, я имам Ӏусаймин, я церан могӀарехь хилла болу Ӏеламнах, и ца магадеш дона, иштта вайна дойуш ду и дешнаш дона. Амма и магадинарш хӀокху умматан баккхий имамаш бу дона. Царах дона Абу Хьанифа а ву дона, аса вай хӀинца вай хьалха хьахийна болуш бу, баккхий имамаш бу уьш. ТӀаккха цара иза магадар бахьана, и луш волчун дона, цуьнан аьтто беш, ахчанца дала хьуна атта ду дона, хӀун дика ду, ахчанца лур ду ахь хӀинцачул тӀаьхьа аьлла, цу тӀе тойжина дона, оцу бахьанен магадина дац иза дона. Цхьаберш а дона, оцу хьадисах иштта кхетта дона, оцу дийнахь, цхьана хьадисехь деана, оцу дийнахь цхьа хӀума еха езарх дона, паргӀат вита иза и миска стаг дона. ТӀаккха и эцу тӀе тойжина цхьаболу Ӏеламнах дона, и хӀума ехар цу дийнахь долуш долу хьашташ хӀокху заманахь, и декъа яаманца хилла Ӏаш а дац дона, оцу махкахь лелаш болу, дукха хьолахь лелаш болу кхачанца хилла Ӏаш а дац дона, дуккха кхин оьшуш дона, цунна хьашт долуш дуккха хӀуманаш хуьлу дона, цу бахьанен мегар ду иза дона аьлла. Иштта маьӀна дина цхьаболчара. Цхьаболчара дона, асхьабашкахь дона, асхьабаш болчу хенахь цара цхьайолчу меттигехь дона, пайхамар хьахийна а доцуш долуш долу ялта хьаэцна меттиг бу дона, цхьайолчу меттигехь дона, ахча ло аьлла цхьана закат дуьйцучу меттигехь, цигахь дуьйцуш дерг даьхни тӀера я бахам тӀера закат ду, оцу тӀе тойжина аьлла цхьаболчу Ӏеламнаха. Муха делахь а дона, хӀокху умматан баккхий имамаш бу и магадинарг дона. Цундела вовшашна инкарло ян езаш яц и цу хӀуманна тӀехь дона. Амма хӀинца ша ялтанца лур дара, масалан, даманца лур дара ша иза дона, я дуганца лур дара ша и бохуш верг, цхьа а шеко яц дона, иза аслан тӀехь ву, шен бух тӀехь ву иза, пайхамар лелинчу тӀехь ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма дона Ӏеламнаха магадина долуш долчу хьолехь дона, оцу тӀера дӀа а тойжина, цу ахчанца и даларх дона, иншааллахӀ дона, цигахь галдаьлла цхьа а хӀума а дац. Цундуьхьа дона, цхьа вовшашна къийса оьшуш, вовшашна инкарло ян езаш долчу хӀуманах дац иза, иншааллахӀ дона. Цхьа доцца аьлча дона, мархин сахь хьахадерг, и ду вайна билгалдерг. Дика хууш верг АллахӀ табарака ва таӀала, сийлахь волчу АллахӀа къобалдойла. Каффаратах дерг хьалуш ду. Эцнах а дона цхьацца нийса боцуш болу кхетамаш бу баьржина нахана юкъахь. ХӀинца, масалан, каффарат луш верг мила ву? Товаларе сатуьйсуш доцуш долу цамгар, дӀадолуш доцуш долу лазарш дона, и лазар бахьана долуш, и цомгуш волчуьнгахь а дона, цуьнан марха кхаба аьтто ца болу, цо дона марха ца кхобу, цо дона шен мархах каффарат ло. Иштта дона, къоналло гуттар а къанвелла, тишвелла дона, марха кхабалуш вац цхьаъ дона, ца кхабадалар и бахьана дона, и дӀадер долуш бахьана дац дона, цо дона цигахь каффарат ло дона, цуьнга марха ца кхабало. Иштта дона доьзалхочух йолуш марха аьтто боцуш йолчу зудчо дона. Эцу масалатехь Ӏелам нахана юкъахь къовсам болуш ду иза, амма дона асхьабашкара, шина асхьабигара, Ибн Ӏаббас, Ибн Ӏумар, оцу шингара деана долуш долу дош, эцу зудчо дона марха тӀекхобур дац, цо каффарат лур ду аьлла, иштта деана дош ду, оцу иштта доьзалхочух йолчу зудчун хьокъехь а, иштта доьзалхо вузуш йолчу зудчун хьокъехь а дона. Цундела оцу шина хьолехь а дона, эцу дашана тӀетойжана дона, цо эцу шимма марха кхобур дац, нагахь кхабалуш цаьрга и дацахь дона, доьзалхочун йолчун зудчун марха ца кхабало, я дона доьзалхо вузуш волчу зудчо марха кхаьбча дона, доьзалхочун дона цунах шура хир йолуш яц дона. И санна долчу хьолехь дона цара марха кхобур дац, цара цунах каффарат лур ду. Амма кхидӀа долуш ду, масала, мархи баттахь стаг цомгуш хилла, амма тухаларе сатуьйсуш хилла, цамгар ю-кх иза дона. Масалан, хаьа суна, корта лазбаьлла цуьнан, я лег лаздаьлла цуьнан, я бӀаьрг лазбаьлла цуьнан, я муха делахь цхьа дегӀаца цхьа цамгар хилла цуьнан дона, я операци йина цуьнан дона. И лазар дона, дӀадер долуш лазар ду-кх иза дона. Иза, и санна долчу хьолехь дона, иштта волчу, иштта цомгуш хилла марха дисинчо дона, цо каффарат лур дац, цо ша тоба ма-веллинехь дона, шен марха тӀекхобур ду, дикка цуьнан тӀаьхьататта и дезнехь а цхьа а галдаьлла хӀума дац. Кхин ша тоба ма-веллинехь шен марха тӀекхобур ду цо. Новкъахь волчо, масалан, цхьана некъа воьдуш дона, некъахь волчун марха ца кхаба бакъо ю. ТӀаккха некъахь хилар бахьаница дона, марха ца кхаьбна-кх цо дона. Цо шен марха ша цӀа вирзичхьана дона, шен марха тӀекхобур ду цо, дисина долуш ду. Цундела дона, эцу каффаратах дона цхьаболчу нехан дона, цхьа мелла галбаьлла, цхьа нийса боцуш кхетамаш хаабелла вайна дона, каффарат муьлххачо а луш дац, марха ца кхаьбначо. Масалан, баттахь юкъадуьсуш долу денош дона, зударий дона, ламаз ца деш. Эцу дийнахь, эцу деношкахь дисина долуш долу марха дона, кхин дона, и мархи бутт дӀабаьлча, цунах цхьа каффарат дала ца деза, цо шен марханаш тӀекхаба деза дона, важа мархи бутт тӀекхачале тӀекхаьбча а мегаш а ду, уьш тӀаьхьататта аьтту бу уьш, амма вукху мархи батте и тӀекхаччалц Ӏийр яц-кх иза дона. Лаахь де дац даллалц Ӏийна дона, тӀекхаба аьтту бу иза дона, цхьа галдаьлла хӀума дац цигахь дона, мегаш ду уьш. Амма тӀекхаба деза уьш дона. Цундела дона, оцу каффаратах дерг шена цхьа кхетаме доцуш долу шен хьолехь ша дала дезаш дуй те, я дац те, аьлла долуш долу хаттарна, цо ша, шена хууш хӀума доцуш, цунна жоп ца луш, хууш волчуьнга хатта а хаьттина, каффарат дала деза ас, я тӀекхаба деза ас дона, хӀун дан деза ас аьлла дона, хатта а хаьттина, хӀума дан деза и санна долчу хьолехь. Иштта иза дара вай цхьа кӀеззиг тӀетоха лиъна вай хьалха динчу къамелан дона. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.